Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, August shata 5 ya laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 5 ta 12 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga. Dai ni na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 14, daw kaji 22 kaw na 36. Hka nawng ntsa e shi hkawm sa wa ai hpe sape ni mu ma yang, shanhte hkrit kajawng ma ai. Shanhte hkrit ai hte marawn ai, dai gaw tsu minla rai nga ai, ngu ma ai. Shaloi jang Yesu shanhte hpe, N-gun awai la mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit mu, ngu wu ai. Shaloi Petru shi hpe, Madu e, nang she rai yang gaw, ngai hpe hka ntsa e hkawm nna, nang kaw sa du na matsun rit, ngu wu ai. Shaloi shi tsun ai, Sa rit, ngu wu ai. Petru gaw shi kaw na pru nna Yesu hpang de hka ntsa hku hkawm sa wa ai. Rai timung, nbung laru bu nga ai hpe shi mu jang, shi hkrit wa ai rai nna, hka de lup bang wa nu ai. Shi jahtau tsun ai, Madu e, ngai hpe hkye la e, ngu wu ai. Shaloi jang Yesu gaw shi a lata ladawn jaw let shi hpe dun la nna, Ai n kam ai wa e, nang hpa rai, n sen ai myit rawng a hka, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, Yesu hka nawng ntsa hkawm ai lam na la lu ga ai. Kaja wa teng sha, n hkru n kaja ai myit ni gaw, masha akraw kata kaw na sha prut pru wa ai re. Dai zawn re lam, masha wunawng wuwa hpe Madu Yesu tsun sharin shaga nga ai. Mara ngu ai gaw, shi shi hkrai sha byin wa ai n rai, anhte marai hkum shagu a myit salum kata yaw shada ai lam ni kaw na sha byin pru wa ai rai nga ai. Dai mara hta hkrat sum mat ai, mara a mayam ni byin taw nga sai. Mara lu ai ni hpe hkye mawai la na matu, Madu Yesu du sa ai re. Shing rai, Madu Yesu gaw Karai Kasang a tsawra myit hte mara dat ya ai. Anhte hpe tsi shamai ya ai. Ndai chyeju ni hpe madun dan na matu, mungkan ga de shi yu sa wa ai majaw, laman na Madu Yesu hpang maga de e teng sha Karai Kasang hpe kamsham ai hte hkan tam ai rai yang, mayak manghkang lam ni a matu ra nga ai chyeju ni nga na gaw teng sha rai nga ai. Karai Kasang chyu sha anhte a myit salum hpe san seng ya lu ai. Shi a hpung dagu atsam ni hte hpraw tsawm san seng ya lu ai re. Dai ni e, galaw ai Roma mare na chyoi pra ai Maria a nawku htingnu kaba a poi gaw, anhte yawng hpe chyoi pra ai wenyi shanu nga ai htingnu re ai hte, anhte ni mung san seng san pra ai magam lam hta ngang kang hkra shakut ra ai lam hpe sadi shadum ya nga ai. Na a hkumhkrang htingnu hpe mara tsin-yam ni sha ka-up taw nga ai kun? Shing n rai, Karai Kasang a chyeju ni shara la taw nga sai kun? Tinang a hkum sumru dinglik yu mai nga ai law. ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, Ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya dai ni nawku hpung a labau lam ni hpe tsun ginlen ya na aten bai du wa sai hte rau, ndai August shata hta e, sampra ni law law nga ai hta na, laklai ai sampra ai John Mary Vianney a lam hpe sawsgawn hti matsing la lu ai mauhpa shi a atsam ni hpe nga la lu na ga ai. Sampra ai John Mary Vianney a poi nhtoi gaw, August shata 4 a shani rai nga ai. Ndai August shata 4 a shani hta e, sampra ai John Mary Vianney a poi nhtoi rai nga ai majaw, ndai sampra ai wa gaw, ginwang up jau ni hpe laksan yu bau maka ya ai wa, ngu nna nawku hpung kaw nna masat da ya ai hte maren, ndai August shata praw 4 a shani gaw, anhte a wenyi lam hpe woi n woi sa ya nga ai ginwang up wa jau ni hte wa jau ni yawng a matu laksan akyu hpyi karum ya mai ai nhtoi rai nga ai. Sampra ai John Mary Vianney hpe wa jau ni mung laksan kam shamyit ai sampra ai masha Patron of Priests ngu nna masat shagrau ga ai. Shi gaw Francis mung Dadili kahtawng na matsan ai kanu kawa kaw nna 1786 ning May shata 8 ya shani shangai chyinghkai wa ai rai nga ai. Shi asak 20 ning hta Lung mare na jau dai jawng de shang bang wa sai. Rai timung, myi hpaji, philosophy hte Karai Kasang a hpaji, theology ni hpe shi n lu hkan ai, shi a matu grai yak dum nga ai. Dai majaw, jau dai jawng up jau gaw shi hpe jawng kaw na shapraw kau na tsun ai shaloi, dai mabyin hpe na chye lu ai ginwang up sara daw gaw, nawku hpung gaw hpaji kungzet ai jau ni hpe sha ra kadawn nga ai n re, chyoi pra ai jau ni hpe grau ra kadawn nga ai, ngu nna dai jau dai jawng up jau hpe htan ya ai. Shing rai, 1815 ning hta John jau tai wa sai. Shi hpe kahtawng masha 230 sha nga ai, grai tsan ai, Ars mying ai nam kahtawng kaw ginwang up jau lit hpe tsam ya ma ai. Shi hkum hpe grai jam jau ai sha n-ga, shi kaw mara sa raw ai ni a mara malai mung, shi she jam jau hkam ya ya rai nga ai. Shi gaw masha ni hpe mara raw ya ai shaloi, shanhte a wenyi kata na lam hpe pyi chye ya ai. Masha uhpawng hpe chye gang zunlum ai masha shaman chyeju atsam shi lu la nga ai. Lani mi hta nayi hkum 14 du hkra mara raw ya ai sakramentu hpe galaw ai. Nga mai shi a aten ni hta ma ni hpe tara ga sharin ya nna, kaba ai ni hpe shanhte a shara kaw du hkra tara ga sa sharin sharin ya rai nga ai. Shing rai, Satan gaw 1824 ning kaw nna, 30 ning tup, wa jau John Mary Vianney hpe zingri shatsang ai. Satan gaw kalang lang grai na hkrit na zawn nga ai nsen hte bai kalang lang gaw, n di n da rai, hkrup mara de e shamu shamawt hkawm dan ai. Kalang lang gaw, nta kata na arung arai ni wan hkru ai zawn rai nsam madun jahkrit ya ai. Cure of Ars ngu nna shamying hkrum ai wa jau John Mary Vianney gaw, shi a manang jau ni e mung, masha anya masu ai wa ngu nna, n kaw n law jahpoi ai hpe shi hkrum sha nga ai. Kalang mi na shanhte jau ni a wut sawk myit sumru zuphpawng hta sa yu galaw ai aten hta, jau langai mi gaw shi hpe mu ai hte, jau John hpe mana ngu jahpoi ai. Ndai wa gaw jau mana she rai nga ai, nga tsun ai. Dai hpe na kau ai shanhte a sara daw gaw, nye a jau ni yawng mung shi zawn loi sha pyi mana na hpe ngai ra sharawng nngai, ngu nna tsun ai. Jau John Mary Vianney gaw shagrau shakawn shamying ai mying ni hpe n ra sharawng ai. Shing rai, 1852 ning hta jau John hpe Monsignor ngu nna shagrau shamying ma ai. Dai a lachyum gaw, Catholic nawku hpung kata kaw hpung a matu alak mi rai shagrau ging ai jau kaba ni hpe shagrau ya ai amying, English ga hku My Lord ngu ai ga hte maren rai nga ai. Shi hpe Monsignor ngu nna shagrau ya ai mying hte hpawn shagrau shalawm ya dat ai gawm hte sanggan hkying hpe dut kau nna, masoi masha ni hpe karum jaw kau ai. Matut na 1859 ning hta, san pra ai John Mary Vianney nsa hti mat sai. Dai na aten du hkra shi gaw, ginwa up jau, jau dung jau ni nlang a kasi kamang tai na myit dum shagrau nga ga ai. Shing rai shiga madat nga ai nu wa ni, anhte a sasana ni hta, wa jau John Mary Vianney zawn re ai, san seng san pra kangka ai jau ni law htam wa na matu, anhte galoi mung hpung masha ni, shani shana Karai Kasang kaw akyu hpyi shakut let, Karai a magam gun nga ai wa jau ni, deacon mama ni yawng a matu mung, n hprai sha akyu hpyi shakut let, shanhte a sasana magam lam hta grau nna, gun hpai ap nawng lu na matu, karum madi shadaw ya let, ginwa up jau ni yawng a matu mung, akyu hpyi ya nga ga ngu, n-gun jaw let, nawku hpung a labau lam ni hpe gan garam ai kaw nna, san pra ai John Mary Vianney a kasi la mai ai mai kaja lam ni hpe tsun ginlen ya let, lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanung nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju ni mahkra a matu shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum nngai. Manmaw majan garai n hpang shi ai shaloi gaw, Manmaw kaw nga ai jinghku ni, kanau kana ni hte matut mahkai hpung ni naw lu sat hkat ai rai timung, ya gaw kadai hte mung n lu matut mahkai, n lu hkrum shaga mat ai majaw, Manmaw hta shanu nga ai kaw na ya gara de hprawng yen hkawm mat sai kun mung n chye lu ai majaw, jinghku jingyu ni, alu lahta kahpu kanau ni yawng shim lum ai chyeju hkam la lu u ga a matu hte, tai hpyen wa hpe mung htim sharawt, htim garawt kau lu nna, lawan ai hku nna simsa wa lu u ga hte, manaw manang jinghku ni yawng mung du nga ai shara hta hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau ginwang San Pawlu Sara Ninghtawng Loi Ying mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Panghkak Jau aseng, Loi Je Seng Ja IDP camp kaw shanu nga ai Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Ave magam gun ni hte Ave shiga hpe hkap madat nga ai ni yawng mung ngwi pyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Hpyen yen shaning law law malu masha karum jaw ya lai wa sai World Food Program hte maigan amyu sha ni sha n-ga, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng hpe mung n tang tsun hkra chyeju dum ai lam shana dat lu ai. Alu madu ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, matut nna hpyen yen ni yawng a malai World Food hpe karum hpyi dat lu nngai. Dai ning 2025 ning hta anhte Loi Je hpyen yen gaw n-gu gumhpraw February, March ta na lu ai, n-gu gumhpraw n jaw mat ai January, April, May, June ya du hkra, lusha gumhpraw n lu mat ai, anhte hpyen yen ni yawng grai jam jau nga ga ai. Majan naw laja ai majaw, gumhpraw tam lam mung grai yak hkak nga ga ai. Madu a buga de yi sun hkauna wa galaw tim, bawm hkrit tsang ra ai sha n-ga, hkrun lam ni mung grai yak nna, nta ting wa nga na ngu yang mung, jawng ma hte asak kaba sai gumgai dingla ni na matu mare buga gaw gap lam n galaw shi ai majaw, yak hkak dut dang ai lam ni grai naw nga ai. Matut nna anhte hpyen yen ni yawng hpe lu na sha na gumhpraw naw jaw karum ya marit. World Food Program hte alu madu ni uhpung uhpawng sara shagu de n chye n kaw rai hpyi shawn dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang M Ajat mahkawn da ai, Du Hkra Bai Wa Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlimpa lawk lahkawng kaw shanu nga nna, ya Miwa hkran de du taw nga ai Rosa Lahpai Nangtawng kaw nna, Mung Hkawng Tsanlun hkran de nga ai, tsawra ai chyinghkai nu yan wa, Karai Wa shaman chyeju hta galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, ngai kasha du nga ai shara kaw nna, akyu hpyi ya nga ai lam shana dat let, nu yan wa myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jaw Ginwang Maishi kaw shanu nga ai, Monica Lasa kaw bu kaw nna, chyeju madu Maishi sara gaiwang lit hkam, sara kaba Lahkri Brang Awng dum nta masha ni, sara kaba Labu Brang Awng dum nta masha ni hte, Palana Jaw Ginwang ting na, tara hkaw sara sarama ni hpe, chyeju dum kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Shizat kaw shanu nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, anhte Shizat hpung masha ni hpe woi awn nga ai, lit hkam sara Lanan Laring dum nta masha ni hte, ningtau sara Num Seng Mai, hpungtau nga kaw nan, hpungtau tang lai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, mahkawn kumhpa hte shakram dat nga ai. Shawng de Manmaw Sasana, Namlimpa Jaw Ginwang, Munglu Sara Ninghtawng, Hpagarai mare kaw shanu nga nna, ya Myitkyina Mukawng Jaw Ginwang, Namsheng mare lawk masum hta htawt sit shanu nga let, magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten shawng lam de shagu shaja gasat nga ai, myu tsaw share ninghpring ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu mu ga hte, myu tsaw brang ni a ningrum ningtau jan ni hte, dum nta masha ni yawng mung, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Du Hkra Bai Wa Na ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkring sa mayu bai ten, pyaw a mayu manang hte le, myu tsaw brang ai hkrunlam htum ai, hpyen dap n rai jang, majan ba hta e, hkying ten matut mat wa ra. Dum nta de htum ai le, ma yan nu ni grau htum ai, tsawra wa e galoi she wa na kun, chyinghka lam kaw na, ma yan nu ni gaw, ngai kawa hpe la nga ma daw. Chyinghkai wa hpe chye na ya marit le, mungdan magam hta wa hkrai sha n re, du wa salang kaba ni, hpyen gyi hpyen ma ni, kaga masha ni wa mung lawm ai. Shakawn shana bai du wa sai le, sai wan sumwi ni lapran, mangai ta du jang lahkun kadun wa na ngu, November n rai jang, December hta e, ngai kawa du hkra bai wa na. masha ni wa mung lawm ai. Shagawng shana bai du wa sai le, sai wan sumwi ni lapran, mangai ta du jang lahkun kadun wa na ngu, November rai jang, December hta e, ngai kawa du hkra bai wa na. November rai jang, December hta e, ngai kawa du hkra bai wa na. He, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-1547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.